Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 23, versikulo 10 ken 11. Di mo yalis ti mohon ti daga, wano sakupan ti talon ako kwa dagiti ulila. Ti apo tinapigsa amangi kaluya kadakwada, kat isunto ti mangiruper iti kalintigan, ama ibosor kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasano kami paitakan ni ading ko, aboy, nanang. Awan kamutan. Awan lang arudan ti amami. Ngamsim maruno kamutan. Dua kami kadilaan ni Manang Gina. Agyan ijabalay tayo. Nanang. Ano santa na, ading ko? Sana balik. Kaaruba tamat daw litag magno. Kan Auntie Diana nga asawa na. Kan Auntie Larissa. Kasi tamat Manang. Nagsapataan na ulila. Wen nga ruad, ading ko. Obing, da kayo langan tinabati diti Campo Santo. Agawid tayon. Tani, umayon ti Tudo. Auntie, dua kami kadilaan ni Manang ko. Ngagyan ijabalay mi. No kaya't yung lakit di. Umay kayo ijibalay mi. Apay nga iniyawid mo dito'y balay, day taduang ubeng. Di ka di maasyan kadagiti duang nga ubing. Nagsapadaan na ulila. Sakit din ti aking kargo kadagita nga ubeng. Bay amlatan, kaasi da asangit iji Campo Santo. Saan lang matasak ti kabagyan dagita nga ubing ah? O nay ka ta nagtangkan ti pusom. Awan ka di asim? Kasyak dagiti tao no adda magimulak. Angem no awan, nampara kuma. Ay, pakawanin na ka kumati Diyos, gapo iti kasta nga ugalim. Ingkan iwayway ti kalding. Amangan no umay ni Uncle kat agungat. Saan ko nga iwayway jay daklabulog? Sumangdumot Manang. Ha? Sangduan na ka? Un nga rod Manang. Idi kalman. Intarayak tasangdunak. Ay? Kabut-butang nga rod ano kastaday jay akalding. Inak iwayway. Ngam jesan sumangdo ti iwayway ko. Sige ading. Inton malpas ti karkaraidak. Dungata amang iwayway. No sumangdo, bautak. Un Manang, no sumangdo, bautam mat. Taiguyod ko matitalina. Sige, ipagod mo. Tailayat ko to'y baot. No sangdon na ka, bautak. Sige, taipagod ko. Ni, umayan, sumangdo, bautak. Hoy! Apay abinaot mo ti kalding ko, ha? Sumangdumat ngamin, Uncle. Amangan numatumba ni ading ko amang ipagpagod. Sinalbag kayo nga ubing. Aguray kayo man dito, tabautin kayo, mate. Tumaritan Manang, umayon ti baot. Wanay, tumanaytan, nasakit ti baot. Sakit ti baot Manang, kabutang ko ni Uncle. Uray siyak mat, ading. Kabutang ko mat. Anya nga iti aramidin ta Manang. No agawid tayo jay balay tayo. Awan ka ng tayo jay. Kan maysa, mabuto nga. Nudwa tala ang ijay balay. Amangan no nagpigsa ti panang baot ni Uncle kadata. Apay nga ikaluya na jay kalding. Kat agsang dungarod. Napatpatag siguro ajay kalding ngam data. Nauyong ni Uncle, Manang. Apay nga da kayo dito dalan. Apay kas kay lamabot-butang. Kung amin, Auntie, tinarayan mi ni Uncle Magno. Tabautan na kami ngamin. Apay abautin na kayo. Binaot ko ngamin ti kalding ni Uncle. Taagsang do. Jay ka di bulog, anauyong? Wen, Auntie,
Sangduan na ngamin ni Boy amang ipagpagod iti talina. Sabi naot ko. Day tati makagapo, tapno bautan na kayo? Uwan, auntie. Anya nga iti aramidon mi. Mabutang kami. Ala, umay kayo laangan ijay balay. Ano san yun ijay? Ha? Uwan, auntie. Umay kami ijay balayo. Takabutang mi ni Uncle Magno. Ayan dagi dyan nga ubing. Apay nga awan da ditoy? Napanday di balay da Larisa. Apay ngamin nga imbagam kano abautom ida. Apay adyak bautan kat binaot damat di bulog akalding ko. Kasano kat agsang domot kano? Kasano numadangran di ubeng? Sinalbag dagi dyan nga ubing. Mapanak man kit di talon tayalis ko timuhon ti dagada. Apay ayalis mo? Saan nga mo dagi dyan nga ubing ti patingga ti dagat? Ken ti daga day di inada. Saan aga po ta ubing dakat gondawayam ti kina inosente da? Basta, yalis ko timuhon tapno lumawa ti daga. Oh, dito'y ti kwarto yung agkapsat. Ay, agyaman kami, auntie. Imbaglakit din, taadda ka nagkamangan mi. Nasingpot kanyak ididay dinanang yo. Iso asan arumbang abaybayan kayo. Auntie, apay anauyong ni Uncle. Ubing kami paylaang, talaga anauyungan ni Manong Magno. Kastagayam, auntie. Kanayon pa'y nga agungat ija balayda. Sigod akas jenan, ubing. Saan kayon amap-mapan ijay balayda, ah? Uwan, auntie. Sana bale, taadungat ti amumi at trabahuan ditoy. Agluto, agdanos, kan aginnaw. Amok dagita, Auntie Larisa. At napapanag, ibagam to kadagiti ubing, tamapandan to alaan ti kalding kantinuang. At damod lagay ang masapol mo kadagijay ng ubing. Apay nga rod anaranggas ka. Iso apimanaw da. Baybay akit den ti kalakuan nga aramidan da. Ay, imbag no kayat dapay ti umay ditoy. Apay kumadi da kayat. Kinayat da ti imay idi ditoy. Saan kit diitan? Ay, saan da malipatan ti kinaranggas mo? Natula amin day tangay bagbagam. Ala, mapanakon. Basta ibaon mo to dagiti ubeng, ha? Mare, imbag ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Adan sakit na patag nga ibagam, maray. Ay na nakitak namin ti inaramid ni Manong Magno. Ang saan mo nga ibang pag-aasyak tinangidanon kan ka, ah? Anya ti inaramid na, maray. Saan ka di anilakay mo timang taltalon iti daga, day di manang mo? Unmat, apay ka di, ada ka di parikot. Nakitak namin nga adda ikalkali ni Manong Magno idi namin san iti asidag ti talon. Anya ka direta nga ikalkali na, mare. Napanak ijay idi kalman. Nakitak at idaan amuhon. Nayalis iti sigod nga ayan na. Anya? Inyalis na ti daan amuhon? Taapay, anya ti panggap na. Kaya't na siguro alumawa ti dagana. Ngam pumasit mo ti pan nakakukwa dagiti ubing. Tawiden ko madagiti ubing day di atalon. Day tangarod ket, mare. Iso nga indanon ko kan ka, tapno ammom ti naramid na. Unay lakit din ni Manong Magno. Agom at talaga. Awan samat ni Manong, manang. Agmay-may sakan samat. Ay, jakman ammo, nunap-napanan ni Magno. Apay ka di. Naamwak ngamin ti inaramid na. Ti panangyalis na itidaan amuhon itidaga atawiden ko madagiti ubing, manang. Anya, inaramid na latta ti panggap na? Kunakno di na inaramid ta inanawak mo. Inaramid na, manang. Saan arumbang nga agawon na titawiden dagiti ubing? Ay, saan ko nga anugutan day ta nga inaramid na, ipag? Agyamanak, manang. Kasaumtuman nga rod ni Manong, ta isubli na timuhon iti sigod nga ayan na. Wan, ipag. Ibagak, apaman asumangpag. Sige, manang, inak nga rodan. Si kantulatan ti mangibagakin ni Manong Magno, barang isubli na.
Imbag ta simmangpot kan. Apay nga inyalis mo ti daan amuhon iti talon. Nang ibagamit kan ka. Di ka kitagyaman, talumawa ti daga tayo. Maitugot mo ka di day tanalawa adaga numatay ka. Day laang pangikalyan dakan ka ti makuna adagam to. Apay aya kontrabida ka. Saan kit din apod no? Uray naglawa ti dagam. Agpada ti pakaikalyam iti awan dagana. Ti umanayan laang tilungon mo ti mabukudam. Dayana! Ingkay subli ti mohon iti sigod nga ayan na. Isublik to, inton madanon ti tsimpo. Kasano no ibaga ni Apo Diyos nga isubli mon ti binulod mo abiyag mo? O, kasanumpay ang maisubli? Oy, di ka man nagsasawi ti kasta. Ibagbagak laang ti pudno, magno. Saan mo nga orayon pa nga adama di mapasamakan ka sa kanto agbalaw? Mare, nakasaum ka di ti kabsat mo? Saan ko anadanon, Mare? Ni ipagkunton ti mangibagakin ni Manong. Imbagam ka di asyak tinangidanon? Saan? Imbagaklatan anakitak anayalis. Mare, ayunan ka di ti asawan ni Manong mo ti inaramid ti asawa na? Panagkunakit saan? Nakuna na ngamin nga inanawa na ididamo, nga imbaga ni Manong nga ialis na. Kasta ka di? Ay, kunak noan niya ngamin ti ikalkalin ni Manong mo. Idinapan ko kinita. Muhon mo't gayam. Ikarkararag ko ang makapagpanunot ko matikabsat ko. Kat saan na nga aguman ti dagadag iti ulila nga ubing. Ay, wen nga rod Imbes nga iso timang tulong kadag iti kaanakan nyo. Ang takawan na paikit di ida. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Manong. Apay ka di. Hoy, isublim dagiti ubing dito'y balay. Imbagla pagpasturak iti kalding kanwang. Tila ang pakairanudam kadag iti ubing ti pampanunutem. Ngam di mo mapanunot ti pagsayaatan da. Pagkunamag. Saan kit din? Ammom ka di nga da mapasamak at tax mapping? Apay ti tax mapping. Adda umay agrelocate kadagiti nagbedengan ti daga ti tunggal tao. Kat, anya ko manukasta. No adda nayalis amuhon, maamwanda ta agrelocate dalake nga rod. Adda plano ti daga asuruten da. Madusa lakit di ti tao anang yalis iti muhon. Nadamag mo ka din ti imbagada nga adda umay agrokod iti dagdaga. Kaano da kanu nga umay? Daytoy kanu alawas. Day tamot ti damag ko. Kasano numaduktalan da nga imalis ti muhon. O, di ka kadi maputang. Sigurado ka di nga umay dagita agrokod. Wen nga rod kano, para iti tax mapping ako nada. Mapaayaban dagiti amin nga akin sakop iti marukod. Sige, tama pa na kay talon. Anya ti aramida mi jay, kat sumip ngatan. Basta, iyag mo ti flashlight, tay nakon. Napanan nga ta ni Manong mo, idi agsip ngatan. Nakitak Manang, iso asinurot ko. Sinurot mo? Napanan na iti dayjay nga oras, ipag. Napan na insubliti muhon iti sigod nga ayan na, ipag. Anya? Ay, dinangag ti Diyos tikid daw ko, nga agbaliw ko mati panunot na. Uray siya, kastamot ting karkararag ko. Ngamin para kadagiti ubing dagiti atalon. Saan abinaybayan ti Diyos dagiti ubing? Di mo iruruman ti awanan gaway, gaputa ti Diyos ti mangsalwad kadakwada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540.
kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.